Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарын коркаосы шуныт но пӧсь ву сётонэн герӟаськем шуэрес учыр ялэмын. Сыӵе пуктэт кутӥз шуэрес учыръёсъя элькун ӧри. Со лэсьтэмын шуныт но ву сётон сӧзнэтэз тупатъян-выльдон ужъёсты ӝоггес радъян вылысь. Но кылем арняе жилищно-коммунальной возёсъя оперативной штаб кылдытэм бере югдур умой пала берытскиз ни. Ижкарысь жилищно-коммунальной возёсын кылдэм югдур сярысь вераськон мынӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв дорын кенешонын. Отчы пыриськиз Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиезлэн юрттӥсез Олег Машковцев. Тодады вайтомы, та нуналъёсы Ижкарын Приволжск федерал округысь комиссия ужаз. Соос Ижкарын кылдэм югдурез эскеризы. Туннэ вань коркаосы шуныт сётэмын ни, но тросаз квартираосын кулэезлэсь салкым возиське на. Шекъёсты вакчи дыр куспын быдтыны ужпум пуктэмын. Селекция уж, вылӥ ӟечлыко сиён, выль гидъёс куштӥськемъёсты уже кутон. Ваньмыз со матысь вить ар ӵоже йӧл поттонэз 1 миллион тоннаозь вуттыны юрттоз. Тодады вайытӥськом, ӵапак сыӵе ужпум пуктӥз элькун тӧро агропромогет азе. Дасесь-а Можга ёросын сое улонэ пыӵатыны, Светлана Добряковалэн возьматоназ. Чапа нимо скал Можга ёросысь «Россия» эштосын мийым десятитысячница луиз. 10 сюрс кило йӧл кыскиз солэсь доярка Надежда Саватьева. Со умой сиське, весёлый со всегда. Весёлая со. Трос сиське. Загонысь но пыре со, тазьы но бисьта лыктэ интыяз. Шум потса лыктэ. Капчи, капчи скал. Йӧлзэ шуак лэзе, кутса уг возьы. Таӵе скалъёс тросгес мед луозы шуыса, «Россия» эштосын уж умой пуктэмын. Али скаллы быдэ 16,5 килограмм палаен йӧл кыско. Матысь толэзьёсы 18-озь вуттыны чаклало. Ӧнерчиос ужзэс куинь ӧръёсъя радъяло. Одӥгезъя йӧллэн мындалаез йылэ, мукетъёсызъя белокез но жирез. И тӥни озьы скрещивать карыса, милям очередной планмы, а мар-а, увеличивать, ну, будэтыны молочную продуктивность скалъёсмылэсь. Ми ужаськомы действительно сыӵе ошъёсын, кудъёсыз тӥни осеменяем ведь, и собере басьтӥськомы приплод с большими уже показателями молочности, жира и белка. Йӧлэз будэтон понна генетикая уж сяна умой сиён кулэ. Скаллэн йӧлыз кыл вылаз, шуо. Та ласянь возёсын ваньмыз умой, сиён тырмыт дасязы. Азьвыл гырытэк, кизьытэк улӥсь муосы но уже кутэмын. Нош со элькунамы араз 1 миллион тонна йӧл кыскон сярысь пуктэм ужпумез быдэстонын валтӥсез луэ. Огъя Можга ёросын но аналтэм музъемъёсъя югдур урод ӧвӧл. Милям тоже вань районный программамы, и милемлы кулэ 3 сюрс пала освоить карон. Но со музъем тоже кудӥз не востребованный, кудзэ невозможно оформить. Тӥни озьы пока уж нуиське, конечно, но пока тӥни на стадии оформления со ваньмыз. Али шаерамы йӧллэн дуныз 21 манет возиське. 22-23 манет луысал ке, шӧдскымон умой луысал, шуо гурт удысын тыршисьёс. Выль ферма пуктыны быгатысалзы соин. А то надежда сётӥзы вал, только кутским вал вроде ужаны, и дунъёсыз усизы, синӥзы. Ценаос стабильный луысал ке, ӝутскысал ещё но, всё-таки поголовье будэтыны турто. Озьы ке но, ар ӵоже ёросын куинь-ньыль выль скал гидъёс пуктыны чаклало. Пудолэсь лыдзэ йылэтон понна «Россия» эштосысь Чапа нимо скал выллем десятитысячницаосты быдэс ёросын трос карыны кулэ луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управленияз Турциысь ваем сиён-юонъёсъя меӵак телефон герӟет ужаны кутскиз. 66-16-16 номеро телефонъя жингыртыса, улосчиосмы кунамы вайыны лэзьымтэ сиёнъёс сярысь ивортыны быгатозы. Телефон герӟет ужалоз 9-ысен 16 часозь. Россия кивалтэт пуктэмъя, Турциысь дурамы вайыны лэзьымтэ емышъёс пӧлы пыризы мандарин, апельсин, виноград, улмо но мукетъёсыз. Шаерамы лушкем вуттэм емышъёсты шараян ужрадъёс мыно. Эскеронъёсты нуон понна таможня, МВД, Роспотребнадзор но Россельхознадзор куспын тупанкыл гожтэмын. Шедьтэм ваньбурез быдтозы. Катрадлыкез тӥямзы понна вузкарисьёс штраф тыроно луозы. Удмуртиын пыӵал тӥрлыкен вузкарон но возён кат тӥянъёс йыло. Кылем ар ӵоже 280-лэсь уно сыӵе учыръёс пусъемын. Кат тӥян учыръёс герӟаськемын пыӵал тӥрлыкъёсты, боеприпасъёсты, пуштытъян суретъёсты гуртын возён, сьӧрын улонэн но вузанэн. Уг кулэсмо пыӵал но пуштытъян арбериосты асьсэ киын лэсьтон учыръёс но. Мийым 50-лэсь ятыр сыӵе учыръёс шараямын. Кун пуш ужъёсъя министерство ивортэмъя, али югдурез тупатонъя ужъёс нуисько. Удмуртиын парсь грипплэсь кулон нырысетӥ учыр пусъемын. Кизнер ёросын улӥсь черлам бераз куатетӥ нуналаз гинэ эмъяськонние вазиськиз, сое утьыны ӧз быгатэ. Соин ик эмчиос сак кариськыны, профилактикая куронъёсты быдэсъяны куронэн вазисько. Огъя элькунмыя лыдпусъёс эпидемиен лыдъяськись гожлэсь ортчымтэ ке но, югдур сюлмаськытэк, пусъё ӧнерчиос. H1N1 вируслэсь симптомъёссэ тодӥсьтэм адями сое огшоры грипплэсь но ОРВИ-лэсь секытэн висъя. Ӝутӥське бадӟым температура, йыр-ньылон висе, шоканы секыт. Ӧнерчиос тазалыклэсь лябӟемзэ шӧдыса ӝегатскытэк эмъяськонние вазиськыны куро. В основном респираторные заболевания, но пока Украинаысь ӧз на вуы грипп татчы. Сизьым пал ведь прививка лэсьтӥзы, калыклэн трос. Процентов 50, наверное, населения милям. 50 процента, да. Вот, прививка лэсьтӥзы. И соин со ичигес али пока. Но кин тодэ, тань по прогнозам, январь-февраль грипп должен вуыны. Анай капитал сярысь кат ужаны кутскем дырысен туэ нырысьсэ солэн быдӟалаез уз воштӥськы. Кунысь экономикаын секыт югдур кылдэмен валче сертификатлэн дуныз кылем арын кадь ик 453 026 манет кылёз. Вань умой пала но воштӥськонъёс. Анай сертификат сярысь катлэн ужан дырыз эшшо кык арлы йылэтэмын. Азьвыл пуктэмъя, туэ со берпуметӥ арзэ ужаны кулэ вал ини. Юнматэм воштӥськонъёсъя, анай капиталлы сертификатъёс сётъяськозы 2018-тӥ арлэн пумозяз вордӥськем семьяысь кыкетӥ яке со бӧрсьы пиналъёс понна. Со сяна, та арысен паськытатэмын анай капиталэз уже кутон ӧръёс. Табере соин сӧсыр нылпиосты будэтыны кулэ луись вузъёсты но юрттӥськетъёсты басьтыны луоз. Можно направить тыны маткапиталэз, кинлэн вань сертификатэз вань, и соослэн вань сӧсыр пиналъёссы. Но не обязательно со сӧсыр пинал мед луоз, кинлы сертификат кин понна сётэмын. Любой пиналъёслы, кудӥз семьяын вань сӧсыр пиналъёс, и вань ке соослэн сертификатсы, можно сое кутыны. Ижкарысь суредан искусствоосъя элькун музейын Удмуртиысь калык художниклэн Семён Виноградовлэн адӟытонэз усьтӥськиз. Отын суредасьлэн 50 ар ӵоже быдэстэм ужъёсыз возьматӥсько. Уноез соос музейлэн фондъёсаз утисько-возисько, мукетъёсыз дораз. Возьматон сӥземын суредасьлэн 80 аресъем юбилеезлы. Сое сӥё-дано усьтонысь Елена Плотниковалэн сюжетэз. Семён Виноградов котькуд суредзэ удмуртлыкен пыӵатэ. Отын возьматэмын удмурт сям, адямилэн лулсюлмыз, малпанъёсыз, куректонэз но шумпотонэз. Озьы син азе яркыт пуксе художниклэн улон шоры учконэз, удмурт музъемен данъяськемез. Инкуазез-а, корка пушез-а, крепотс-а, юртъерез. Ваньзэ тунсыкъяськыса учкисько. Со та ведь калыклэн улэм бервылыз, со маиз ке но пыӵамын, кылемын дыр поколениослэн улэм бервылазы. Семён Виноградовлэн творчествоез удмурт лулчеберет удысэз зарни пырыосын шобыртэ, сое шӧдытэ адӟытон. Туж узырлыко адӟытон лэсьтэмын, кытын котькуд лэсьтэм ужрадэз пыр учкиськомы солэсь но шӧдӥськом, сокем мур со удмурт калыклэсь сюлэм вирсэрзэ возьматыны быгатӥз аслаз творчествояз. Семён Виноградовен котьку артэ гуртоосыз. Улосчизылэн юбилей адӟытоназ но соос пумиськонэз шулдыргес но шунытгес каризы. Семён Николаевич Виноградовлэсь суредъёссэ учкыкумы, соку ик адӟиськом ми котырысь интыосты, данъяськиськом ми Семён Николаевичен. И соин ик солэн суредъёсыз со кыско бордазы, удмурт сямъёсты возьматыны быгатэ шуыса, удмурт калыклэсь каньыл, сабырлы ужась луэмзэ. Удмурт музъемлэн яркыт буёлъёсыныз шудыса, Семён Виноградов аслаз ужъёсыныз котькуд адямилы кузьма шумпотон, азьланезлы оскон. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.